stuudios on ajakirjanik Heimar Lenk. Eetris on tema autoriprogramm. Juubelihõnguline juulikuu hommik on 20. kuupäev ja kell on 8. Heimar Lenk on stuudios otse ilmselt maailma meistrivõistluste autasustamistseremoonialt. Donald Trumpi müts on kenasti peas jätkuvalt ja valmis kõnelema igasugustest põnevatest asjadest, loodetavasti ka Jakub Auskasest ja Silvia Ilvesest ja muudest tähtsatest teemadest, aga kuulame, mida härra maestro ise ütleb siis sissejuhatuseks. No aitäh Meelis heade sõnade eest ja sissejuhatuse eest ja Ilvese kohta ma tahan muidugi ainult häid sõnu öelda, tore naine ja mängib ilusasti tšellot ja ilusad lapsed ja muudkui vahetab mehi aga Beatrice ka maha ei jää. Beatrice on ka uuesti armunud. Seda ma ei ole isegi kuulnud nii värsket uudist. Beatrice on ka uuesti armunud ja läheb mehele, et nüüd on lõpuks leidnud tõelise. Huvitav, et sa ka selliseid uudiseid jõuad veel tähele panna. Ma ikka vaata kunagi, kui ma tegin seal Kanal 2 tegin neid saateid, siis oli Beatrice mul külas ja siis ta otse eetris ütles, et Heimar võib-olla ka meie kunagi sobime. Nii et ma ootan oma aega, aga nüüd jälle ronitakse vahele kogu aeg. Beatrice käis meil mitu korda saates ja temaga on tore saateid teha, ta on ju nii omapärane ja ilus ja kõik. Aga kui nüüd see kroonika tase kõrvale jätta ja seltskonna elu, mis paistab, et Eestis praegu suvel ikkagi väga hästi minu meelest sujub. Noored laulavad ja üks festival teise otsa ja üks telgipidu teise otsa ja müramine ja kallistamine ja armastamine ja kõik see on ilus. Käib suvega kaasa ja et ka sellised ilmad on, et eks ta muidugi tüütab ära mõnda inimest palavus, aga jällegi nii vähe, kui me seda sooja saame, et tore on. Ja kogu maailm on ka palav, tähendab, kui vaadata neid rahvusvahelisi uudiseid, siis on ikka vapustav, millised üleujutused. Kuskil lõuna paralleelil siin, kuskil seal Mustamere kandis, seal kuskil sadas lumi maha, alles eile näidati ja jõed murravad tammidest läbi ja ma ei tea. Tundub nagu kõik on sassis, aga võib-olla on ka küsimus selles, et tänapäeval rohkem näidatakse, mis kõike juhtub. Ja sõda on nüüd niimoodi, et siis alates Iraanist, kus möllab ja Trump muudkui pommitab, ta on juba seal ju miljardeid magama pannud ja paneb edasi maksumaksja raha tegelikult. Võitu ta seal ei saa, selle vana kultuuri vastu ta nähtavasti võitu ei saa. Sama on Ukrainas sõda kestab, positsiooni sõda, metsikud rahad lähevad ja ütle mulle Meelis, mis sa arvad, millal see Ukraina sõda lõpeb, ta on meile lähedasem kui nüüd seal Hormuzi väin ja need kandid kõik. No ma tahaks loota, et vähemalt 100 aasta pikkuseks sõjaks see kujune. Äkki ikka see aasta lõpeb ära vast või? No vaat, siin ongi see küsimus, aga vaata, küsimus on selles, et milline see lõpp on? Kuidas ta saab lõppeda? Küll kujuta ette. Ma arvan, et võib-olla kuivõrd Ukrainas inimesed tänavale on tulnud, äkki nad siis saavad kuidagi sellest Zelenskist jagu ja no jah, sa tulidki selle teema juurde, meie meedia, mis on väga kitsas oma haardelt ja väga primitiivne mu meelest, või ütleme mitte väga, vaid ikkagi üsna primitiivne. Tema meile sellest ei räägi. Ukrainas on uus Maidan, muidugi rahvas on tänavail, tuhanded ja tuhanded Lvovis ja Kiievis ja Harkovis ja Zaporožis ja kõik need linnad on loetud. Muidugi rahvas väljas on verinoored inimesed kõik. Ja lihtsalt meie kuulajale teadmiseks, et Ukrainas läks madinaks eelmisel nädalal, kui Zelenski vahetas välja oma kaitseministri Fjodorovi ja rahvas ei olnud sellega rahul, see oli 35-aastane noor mees, selline lääne lemmik ja arenenud IT-spetsialist ja kaasaja sõja asjatundja ja nüüd noored toetavad teda, et pangu Zelenski kaitseminister tagasi ja samal ajal nõuavad siis vägede ülemjuhataja Sõrski mahavõtmist, et ta on ebaõnnestunud oma sõjapoliitikaga ja liiga palju ukrainlasi surma saatnud siis mitteoskusliku nii-öelda ülemjuhtimise tulemusena. Et seal väga käärib ja Zelenskina
nagu siin kommentaatorid ütlevad, et ta lihtsalt puhastab seltskonda oma ümber, ta ei taha võistlejaid, sest Fjodorov on noor mees, ilus mees, pikk poiss ja on öelnud ka juba seda, et ta ei ole vastu, kui talle tehakse ettepanek hakata presidendiks. Et sellised segadused on seal, aga millega see lõppes, no näiteks mina ei tea, Meelis, no kas sa kujutad ette, et täna on sõda, siis tähendab üks pool peab alla andma või? No ma kardan, et vist ei anna alla siin kumbki pool. Et ta kestab ja kestab. Kestab ja kestab. Kestab ja kestab. Ja nüüd on veel, mis puudutab meid siin selle sõjaga, siis Euroopa Liit, ma täna hommiku kuulsin raadiost uudist, see on küll eilne uudis juba, kuidas moodi Euroliit ei saa kuidagi kokkuleppele, Kaja Kallas tahtis uue sanktsioonide paketi teha nüüd Venemaa vastu. Aga nüüd Itaalia ja Hispaania ja mitmed teised riigid seal ei ole nõus, nad pole kokkuleppele jõudnud, sellepärast, et riigid on aru saanud, et sanktsioone pole mõtet enam kehtestada. Sellepärast, et Venemaa toodab ikka oma rakette edasi, need kinžallid ja mis tal kõik seal on, sõda läheb edasi, tal laskemoona puudust ei ole, inimeste puudust ka ei ole, aga Euroopa kannatab ja kui me vaatame, mis Saksamaal toimub, Volkswageni tehased pannakse kinni mitte enam tuhanded, vaid 10 000 uued töötud. Ja nüüd siis alternatiivse Saksamaa esinaine, siis tuli Vaidel, väga tore naine, blondiin, ettevõtlik ja väga Alice Vaidel on tema nimi. Tema nüüd hüüdis, et tuleb lõpetada sõda, tuleb lõpetada sanktsioonid ja hakata Venemaalt uuesti odavat kütust ostma ja tooraineid ostma. Et niimoodi kõik see podiseb see katel, et milline see lõpp on, no kohutavalt raske öelda. Näiteks ma ei tea, minu mõistus küll ei ütle, et milline see rahu alla kirjutamine peaks välja nägema, millise nii-öelda kokkuleppe tulemusena. Ja peale selle on see, et ma ise, kui nüüd vaatan need ka Vene sõjaväelaste intervjuusid, need on palju antakse, iga päev on terve rida intervjuusid rindel, siis kõik ei saa ju mängida, siis on seal väga veendunud sõjamehed muide. Nad ikkagi ütlevad, me oleme oma kodumaast väljas ja Donetsk on meie oma ja et seal nagu seda moraali jätkub sõjaväes. No samal ajal Ukraina sõjaväe poolest on samamoodi näitab neid intervjuusid, aga seal on muidugi see, et ikka paljud tunnistavad, et ei jätku laskemoona, ei jätku toitu, ei jätku vett ja nii edasi, et seal teisel pool vist paistab natuke on see korraldus Sõrski juhatusel pisut nõrgem, aga ei oska öelda, ei tea, kui sa tahad kuulata sõjauudiseid, siis pea meeles, et üks vale on teise otsa alati seal kunagi. Nagu on öeldud, et sõja esimene ohver on tõde. See kaob kohe ära. Ja peale selle, kui me mõtleme, kas tõesti, no ma ei kujuta ette, et nüüd venelased lasevad tulla näiteks Ukraina vägedel Moskvasse. Kui nad Hitlerit sinna ei lasknud, no siis enne pannakse ikkagi paar väikest tuumapommi sinna Londoni eeslinna või kuhugi Inglismaa linna hakkama või Ukrainasse ja kui läheb selleks nüüd tuumakonfliktiks, no siis on selge, et venelased on võitjad, siis nendel on üle 5000 lõhkepea, rohkem kui ameeriklastel ja Euroopa Liidul on vastu panna kuskil paarsada prantslaste nii-öelda eelmise põlvkonna pomme või tuumapäid. Et kui niimoodi vaadata kõrvalt mitte spetsialisti pilguga, siis on selge, et kui tuumasõjaks läheb, siis pühitakse siin seda osa Euroopast minema. Seda muidugi keegi ei taha. Nii et raske on öelda, mis tuleb. Aga me kõik kannatame nende sanktsioonide all ja sanktsioonide poliitika, minu isiklik arvamus oli täiesti valesti valitud poliitika, sest seda Venemaad oma Siberi maardlatega ja on seal praegu see bensiinipuudus, aga teda põlvili ei suru, et peale selle, kui läheb kriitiliseks see asi kätte, ärgem unustagem, et on olemas veel Hiina, kes on ta toetaja. Kui Hiina ka tuleb sõjas, hakkab kaasa rääkima, või see Põhja-Korea tuleb. No ja ega see India on ka ikkagi Venemaaga saab hästi läbi, ja Iraan veel peale selle. Et no siis, ei näe, millega võiks see asi lõppeda. Ja kui tulla siit nüüd meie enda kodupoliitika juurde või koduste tegemiste juurde või selle kodukootud poliitika juurde, no siis on niimoodi, et häbene silmad peast välja, mis siin kogu aeg toimub. Sa oled rahul või mis Eestis toimub?
aga ma ei teagi, mis siin toimub, siis ma olen kuidagi suve lainel, vaatan superpulmasid ja vaatan jalgpalli ja muid asju, aga räägi siis, mis siin toimub, niisugust hirmsat? No toimub see, ma ütlen, kõige värskem uudis praegu raadio luges ja eile, see oli juba lehes ka, oli nädala sees. Nüüd me hoiame kokku ja esimene kokkuhoiuartikkel on võtame raha vähemaks puuetega inimeste kojalt, kes niigi on rahapuuduses. Need on kõige haavatavamad inimesed. Nad on ise vaevalt saavad endiga hakkama hommikul, kui nad ärkavad. Neid peab paljusid riidesse aitama. Nad ei saa tööl käia. Nendel on organisatsioon, nüüd see puuetega inimeste koda, mis mõne pisikese raha eest püüab nendel inimesi aidata ja neid moraalselt toetada ja nende hingeelu kuidagi moodi puhtana hoida, et nad ikka seda Eesti riiki armastaks. Ja nüüd nendel kõige viletsamatelt hakkame me raha ära võtma. Eks järgmised on pensionärid, võtame nendel ka see indeks ära. Et lihtsalt, uskumatu, milliseid asju kuuled ja milliseid asju tuleb taluda ja seda räägitakse targa näoga, et puuetega inimese kojal ongi vaja raha ära võtta. Tuli välja, siin ma kuulasin hommikul, tuli välja seal puuetega inimeste koja juhtkonnast keegi rääkis või päris juht rääkis ja tuli välja, et see summa on imeväike ja see siis jaguneb paljude nii-öelda organisatsioonide vahel või rakukeste vahel, et seal polegi midagi jagada ja võtame veel vähemaks. Tähendab, see on see, et kui perekonnas, kui sul tuleb raha kokku hoida, siis kõigepealt võtame haige vanaema või haige vanaisa rohud maha, rohtu pole talle vaja ja ise oma palka ei kärbi ega mitte midagi. Ja riigis muudkui vohab see ülemaksmine ja ma ei tea. Ja siin tulemegi selle juurde, see uudis jäi natukese vähem nii-öelda meil väikese tähelepanuga. Vabariigi president praegu meil see Alar Karis, kellel on 70% rahva toetust muide, kutsus peaminister Kristen Michali nädal tagasi enda juurde Kadriorgu arutama ja aru andma, et kuidas kavatseb valitsuskoalitsiooni erakondade madala toetuse tingimustes valitsusvalimisteni hakkama saada. Tõstis üles küsimus, millest nad täpselt rääkis, kui palju ta noomis seda peaminister Michalit, seda me ei tea, aga miks see uudis mulle silma torkas sellepärast, et president ütles, et kohe tuleks midagi ette võtta, et midagi muutuks, olukord on riigis raske. Ja siis kiirustasid Reformierakonna toetajad nõnda nimetatud eksperdid, see kuulus Salk, kes siin analüüsib valimisi ja analüüsib ka meie sisepoliitikat. Nemad siis kiirustasid kohe teatama, ma tsiteerin, valitsuse reiting pole presidendi asi. Tuleb välja presidendi asi pole üldse, kuidas Eesti rahval läheb. Rahvas valitsust ei armasta. President kutsub välja, ütleb, et siis olge kenad ja mõelge, mis teha, võib-olla kuidagi parandada. Ja siis selle Salk-juht Tarmo Jüristo, tema on tarkpea, Tarmo Jüristo ütles, et presidendi asi ei ole muretseda selle pärast, kuidas mõjutab peaministri madal populaarsus meie saatust. Tähendab, öeldakse, et see, et valitsus pole populaarne, et valitsus teeb valesid otsuseid, et valitsus on lasknud Eesti täiesti alla mäge lasknud kogu selle majanduse ja tuleb välja, et see pole presidendi asi. Mis siis presidendi asi on? Ja selle kohta tuli muidugi hulk kommentaare ja üks kommentaar ma loen ette, et kuulda ja teada saada ka rahva arvamust. Tsitaat nüüd tuleb kommentaar. On ikka küll presidendi asi. President peaks sellise valitsuse kohe laiali saatma. See ei ole enam legitiimne valitsus. See on autu, vääritute ametnike punt, kelle koht on ajaloo prügikasti põhjas, paksu kompostis kihi all. Vaat selline kommentaar, analoogsed on internet täis. Ja siis on veel huvitav, Karis ütles seal välja pärast ajakirjanikke, et tal on väga raske rääkida ka meie välisministeeriumi ametnikega, et seal ei ole läbirääkimiste või küsimuste arutamiseks valmis inimesed.
välisminister ja tema aparaat. Ja ma tsiteerin Karist nüüd. Kui ma esitan mõne asja kohta küsimuse, siis ma saan vastuse sama lausega, mille kohta ma küsimuse esitasin, ütles Karis. Ja ütles edasi, et rääkides NATO tippkohtumisest, siis tuli ta tõstis ta esile, et meie poliitikud rahvusvahelistel konverentsidel kipuvad lihtsalt võimendama teiste riikide juhtide sõnumeid, ise midagi värskelt lisamata. No minu meelest on see jumala õige. Meil praegu juhitakse meid nii-öelda raadiokuulajaid ja lehe informatsiooni tarbijaid. Kõiki meid varustatakse ainult valvelausetega, kõik on õige, mingisugust kõrvalkallet ei tohi olla, samal ajal Euroopa Liit on suures majanduspuuduses, kuna kõik see, nagu ma juba ütlesin, sanktsioonide poliitika paistab, et ei ole ennast kuidagi õigustanud. Et olukord on riigis hull, kui president kutsub välja valitsusjuhi ja noomib teda, ütleb, et asjad on korrast ära. Ja siis öeldakse, et president ei tohi sel teemal sõna võtta. No meie võtame siin selles vabas raadiojaamas, Kagu raadios, ja kuulame, mida siis Riigikogu liikmed Laats, Belobrovtsev ja Ernits kolmekesi arutasid seda teemat ja nad tegid seda Raadio 7 keskhommiku saates, see on Usu raadio, võib kuulata teda ja tal on igal kolmapäeval on saade, et kuulame, mida nad selles raadiosaates siis arutasid selle presidendi positsiooni kohta. Aga ega see pinged püsivad, sest tegelikult nad on ju, toetus on ju marginaalne kogu kambal, eks. Ja eriti Eesti 200. Nad tajuvad, et kohe on kosest alla minek. Värske reiting näitab, et Reformi ja Eesti 200 populaarsus rahva seas on koos 14%. Kui sedagi. Just. Ja, aga see on, ja nad tajuvad, et niipea kui keegi oleks vajutanud rohelist, eks, aga see on jälle hüpotees, aga nad tajuvad, et tuleb iga ennast koos hoida, aga see ei õnnestu tõenäoliselt. Mida lähemale sügis tuleb, seda... See on kahjuks tänane reaalsus ja paistab, et Reformierakonnale see sobib, sest praegu on neil ju ajaloo kõige madalam reiting üldse, et mäletatavasti oli siis 90-ndate lõpus Reformierakond loodud ja siis sellest ajast saati nii madalat populaarsus neil pole kunagi olnud. Aga ei maksa nagu siin rõõmustada, sest neil on poliittehnoloogiline võimekus erakordselt suur, et õigel ajal nii-öelda saavutada hirmutamise ja saavutada tulemusi ja pärast seda tulevad e-valimised. Ja see tähendab seda, et kõik need, ega Eesti rahvas ei ole ju muutunud, et hirmud on kindlasti Vene kaart võetakse veel jälle kusagil Kremlist tuli mingi signaal ja mis iganes tulemus käes nii-öelda. Mitte see, et meie oleme head, vaid kõik teised on halvad, see on see taktika. Õigel ajal ja... No vaata, kui me räägime nende hirmutamistaktikast, mis on tegelikult ka alati toiminud, siis mina arvan, et seekord see rohkem ei tööta. Sellisel viisil, sellises mahul. Ta töötab, aga juba vähemal mahul. Aga selge on see, et nad hakkavad kasutama hirmutamistaktikat ka nendel valimistel. Ja ma siiralt loodan, et inimesed ei lähe sellega kaasa. Ja on kõvasti ja õigel ajal näidatakse, kui ilusad on Kristen Michal ja Jürgen Ligi ja kõik muu selline ja hirmutamine taustal, eks ju, ja vaatavadki hirmunud vanemad prouad ja muud teised, et nii ilusad mehed. Ja, aga vaadake, see narratiiv, mida nad juba kasutavad tegelikult, on ju ülilihtne. On ülilihtne. Konservatiivne 8 jalg. Meie oleme tulevik, kõik teised on minevik, me oleme siis lääs, nemad on ida ja siis sa hakkadki mõtlema, vabandust, kui see on meie tulevik. See on praegu meie olevik. Ja me näeme seda olevikut ja seda niisugust tulevikku me kindlasti Eestile ei tahaks nagu vabandust. No vaat niimoodi targad mehed arutavad ja arutlevad, et mis siis teha ja kuidas on ja tulebki välja tegelikult, et midagi Eestis muuta ei saagi iseenesest. Valitsus tagasi kutsuda ei saa, presidenti rahvas valida ei saa, rahvaalgatus meil ei tööta, kuigi seaduses on see ette nähtud. Ja kuigi ka Keskerakond on seda aastaid nõudnud, et rahvaalgatus ja kõiksugused küsitlused peaksid ikka ka riigi juhtimisele mõju avaldama, aga seda ei ole. Ja meie rahval on jäänud vaid valimised, aga e-valimiste näol on ka need valimised paljudele ebausaldusväärsed. Ja nii me näemegi, et meie nii-öelda
probleemid ei muutu, ei lahene, hoitakse jõuga seda oma võimu koos aastakümneid juba ja aastatega midagi ei muutu ja me seisame nagu paigal. No ma olen toonud ikka näite, et nagu üks väike külatiik, mis on rohelise kirmega kaetud ja kui sinna kivi viskad, siis korraks läheb, need rõngad laiali lähevad ja pärast tõmbab see kirme roheline jälle ennast kokku ja kõik jätkub vanaviisi. Ja samamoodi on siis 10 aastat tagasi, ma kuulasin siin vanu asju, 10 aastat tagasi olid täpselt samad probleemid ja kuulame nüüd, et midagi muuta ei saa. Jüri Adams, tark mees, seletab ära selle küsimuse. Ja Objektiivi portaali juht Markus Järvi tegi intervjuu Riigikogu liikme ja põhiseaduse ühe autoriga Jüri Adamsiga ja juba siis 10 aastat tagasi tüütas Reformierakonna võim, targemaid poliitikuid ja muudatustes võis ka siis vaid und näha ja selgus, et ilma põhiseaduse muutmiseta midagi teha ei saa. Aga põhiseadust Eestis muuta, on peaaegu praktikas võimatu. Et nii me olemegi siis suletud ringis ja kuulame korraks nüüd, mida siis Jüri Adams ütles rahvaalgatuse kohta, isegi tema seda heaks ei kiidnud, ütles, et see on Keskerakonna poolt toetatud algatus ja hirmutas ühe sõnaga Eesti tulevikku, et see jääb täpselt samaks, nagu ta oli 10 aastat tagasi, nagu ta on täna ja püütakse sinnapoole, et oleks 10 aasta pärast ka sama tupikseisus. Kuulame, Jüri Adams räägib meile nüüd. Niimoodi võib unistada põhiseaduse muutmisest, kui ei olda ise võimu juures, kui ollakse opositsioonis või isegi väljaspool Riigikogu. Kui ollakse Riigikogus või riigis hetkel valitseva koalitsiooni liige, siis tunduvad need pakutavad muudatused enam-vähem umbes sama, nagu panda enda võimule nöör kaela ja lükata siis tool jalgade alt ära. Nii et mul ei ole midagi selle vastu, et neid ideid propageeritakse. Nende kindlasti väljendub nendes suur ja sügav rahulolematus sellise valitsemiskorraga, nagu meil on siin Reformierakonna pikaajalise valitsemise ajal välja kujunenud. Kui selles suunas edasi minnakse, siis on 2 võimalust. Tegelikult need inimesed jõuavad ideeni, et tuleks hakata kirjutama uut põhiseadust tervikuna. Teine asi on, et selle sama mõtetega edasi mõtlemine ja kui siis tahetakse tegutseda, siis viib mõne sellise erakonna hõlma, kelle eeskavas on olemas rahvaalgatus. Praegusel hetkel ma rohkem erakondi ei tea, võib-olla on valesti informeeritud peale Keskerakonna. Nii et aga samal ajal, kui idee väljamõtlejad ei ole just muudes küsimustes Keskerakond ei ole neile kuigi sümpaatne, siis siin on jälle üks teatud niisugune dilemma ja valiku koht. Miks ei saaks rahvaalgatus lihtsalt kodanike poolt sellisena teostada, vaid tuleb alati mängu see erakondade maatriks? No sellepärast, et kui meil ei ole just revolutsioon, et kõik purustatakse, siis selleni jõudmiseks on vaja põhiseaduse muutmist. Põhiseaduse muutmise jõudmine praegu kehtivate reeglite järgi on ainult läbi Riigikogu. Põhiseaduse muutmist ei saa kuidagi teistmoodi teostada, kui selle esimeseks eelduseks on, et Riigikogu koosseisu enamus sellist muudatust toetaks. Enamus on paraku erakondade käes, see ongi vastus. Nii et Meelis, nagu sa kuulsid praegu, Jüri Adams on ise põhiseaduse üks koostajaist ja nõuandjaist ja tark mees ja isegi tema jutust tuleb välja, et ega midagi ei saagi Eestis muutuda üldse. On sul sama tunne enam-vähem või? Kuidagi jah, eriti sina võimendad seda tunnet mus täna hommikuse saatega. No jah, aga mis muutusi sa näed? Lähed valimistele? Ei, tolle peale ma küll eriti ei looda. Jah.
isegi valimiste peale ei saa loota. Rahvaalgatus sa võid koguda, siin on ju kogutud 12 000 allkirja ja omal ajal elektrijaamade erastamise ja raudtee erastamise vastu. Siin ei aita muud, kui vikati ja vikladega ülestõus teha ja mõisad põlema, siis vast hakkab midagi looma. Siim on juba tare taga, seisab pikalt käes, valmis minema. Kloostri taga metsas saame kokku. Ja kloostri taga metsas saame kokku. Ei no see on vapustav, millisesse tupikusse me oleme jõudnud, et mitte midagi teha ei saa ja seda kinnitavad kõige targemad mehed. Ja kui nüüd e-valimised ka jätkuvad, mis on paljude arvates manipuleeritavad võimuerakondade poolt, siis on nagu see Reformierakonna võim justkui tsementeeritud, kui me siia paneme nüüd ka veel juurde, eks ju, selle sotside algatuse, et nemad pakuvad välja õiguskantslerit, Reformierakonna lähedast õiguskantslerit presidendiks, siis tähendab, nad on mestis Reformierakonnaga, siis tuleb juurde Eesti 200 ja siis tuleb veel juurde ka nüüd Lavly Perling, uus parempoolsete partei ja ongi lugu, et see sama võim jätkub pärast valimisi. Nad löövad ju neljaksi kokku ja midagi pole teha. Ja jäävadki EKRE ja siis Keskerakond opositsiooni ja kõik läheb vanamoodi edasi. Ja ometi oleks pidanud palju muutuma, sest omaaegne peaminister Andrus Ansip lubas meid viie rikkama riigi hulka Euroopas. Ja seda ta ütles välja ja veel varemgi juba, aga 2007. aastal, kui Jüri Adamsi intervjuu oli tehtud 10 aastat tagasi, siis Ansipi oma on peaaegu 20 aastat tagasi tehtud. Õigemini see pole intervjuu, see on valimisreklaam. Kuulame, mida Andrus Ansip ütles meile 2007. aasta Reformierakonna valimisreklaamis, et kuhu Eesti läheb. Kui ilus tulevik meid ootab, ütles Ansip. Kuulame, aasta oli 2007. Head Eesti inimesed, teie abiga oleme juhtinud Eesti ühe suurema majanduskasvuni Euroopas. Kuid ma tean, me suudame ja väärime paremat. Kas tahaksite paremini elada ja teenida 40 000 krooni kuus, nagu teenib keskmine soomlane? Kas tahate iirlaste kombel unustada aja ja rahamuret, kui peresse on sündimas veel üks laps? Kas väärite praegusest 5 korda suuremat pensionit, nagu makstakse eakatele Rootsis? Reformierakond teab, kuidas selleni jõuda. Me teame, kuidas muuta elu paremaks kõigil. Viime Eesti järgmise 15 aastaga 5 jõukama riigi sekka Euroopas. Viime Eesti järgmise 15 aastaga 5 jõukama riigi sekka Euroopas. Viime Eesti järgmise 15 aastaga 5 jõukama riigi sekka Euroopas. Parem Eesti kõigile. Reformierakond. Sa ikka armastad neid dramaatilisi kordusi siin tekitada. No aga see on üks relv, mis meil on jäänud. Huvitav, mis tundega Ansip ise seda lõigukest kuulab, kui tihti ta selle mängima paneb. Ei no ta ütleb, et mis sa Lenk mängis, et no vaata, mis see Keskerakonna. Kus see Lenk pärit on? Ja. Kus ta pärit on ja mis ta varem tegi. Ja niimoodi nad ütlevad, aga ega seda minevikku on raske kuulata. Ja selle kohta ma vaatsin, oli neid kommentaare väga toredaid. Üks kommentaar, härra Rivo ütles, seda jama, mida Ansip ütles, peaks Eesti Televisioon 3 korda nädalas eetrisse laskma, et eestlasel ikka meeles oleks. Ehk siis tekib ka pikem mälu. Muidu eestlased oleme nagu haugid oma haugi mäluga. Ja teine kommentaator härra Tiit ütles niimoodi, Euroopa Liit on veel hullem kui NSV Liit. Eestil on aeg sellest Brüsseli päikese all lebotamisest lahkuda. Brüssel ei asenda NATO-t ega USA'd. Pigem hirmutab nad Kaja Kallase sõimuga Euroopast minema need välismaa Ameerika toetajad. Nõukogude okupatsioonist võitlesime ennast vabaks. On aeg ka Brüsseli idiootsustest vabaks võidelda.
vaat selline kommentaar, miks ma selle tõin, et nüüd juba kostab ka rahva seast hääli, et võib-olla on vaja üldse Euroopa Liiduga kuidagi teistmoodi suhetesse astuma, sest seal paistab, et kõik asi nagu närbub praegu, mulle tundub. Ja selle närbumisse kindlaks tundemärgiks on uudis eelmisest nädalast, ja see on selline uudis, mis paneb mõtlema ja ehmatab ära. Seda on meil väga vähe võimendatud, ometi ta kord kuskil raadiost läbi käis. Nimelt, Brüsselis algas uute maksude väljamõtlemise maraton. Kõik Euroopa Liidu riikide esindajad peavad pakkuma uusi makse välja, sellepärast, et Euroopa Liidu järgmise perioodi eelarve tuleb 2 triljonit eurot. No see on nii suur raha, mida ei oska ette kujutada, aga osa sellest rahast on puudu ja pole kuskilt ka paistmas, et ta tuleks. Ja sellepärast on antud käskpoliitikutele, et välja mõelda uusi makse, mida Brüsseli ametnikud nimetavad mahendavad omavahenditeks. Need uued maksud on Euroopa Liidu omavahendid ja on pakutud välja juba, et oleks aeg kehtestada maksud lennukipiletitele, suhkrule, aktsiate ja võlakirjade maks oleks vaja teha, digimaks tehnoloogia ettevõtetele, petrooleumimaks, no petrooleum on mõeldud nüüd lennukikütust, eks ju, pangamaks ja veebikasiinodele oleks vaja veel panna maks ja veel internetis toimuvatele õnnemängudele tuleks maks peale panna. Et see on, ma ei luuleta seda, see on võetud praegu uudist tekstist välja. Et selline olukord on ja kui ma nüüd nagu ütlesin juba, et toetus sanktsioonidele väheneb iga päevaga Euroopa Liidus. Erinevad riigid ei taha enam sanktsioone kehtestada, nad tahavad saada tagasi odavamat Vene naftat, Vene gaasi, Vene väetisi, no puitu ja alumiiniumi rääkimata. Ja niimoodi siis see asi on praegu, et olukord on suletud, olukorra arenguid me midagi ei tunne, me näeme ainult taandarengut ja tulles tagasi presidendivalimiste juurde, siis see on kui üks naljanumber. Kas sul ei tundu, et üks naljamäng käib Eestis? Mis presidendivalimist puudutab, siis tundub mulle juba ammust aastaid isegi, et käib üks naljamäng. Jah. Isegi nõukaaegsed valimised meeldisid mulle rohkem päev otsa tasuta filme ja sai viinerit süüa ja ei pidanud üldse pead murdma, keda valitakse, ega siin ka ei pea risti inimene selle peale väga mõtlema, ta võib mõelda, aga sellest midagi ei muutu. Kuule, ära aja isu peale, tuline viiner sinepiga ja kann külma õlut oli valimisjaoskonnas, ega sul väga tore asi. Ikka väga meeldib, jah. Lapsed laulsid lava peal, eks ju, ja sina rüüpasid õlut ja... Nojah, toona muidugi oli see jällegi halb, et need, kes siis kandideerisid, kandideeris ainult üks ja jõudnud kõikidele ju siin pastapliiatsid ja meepurke jagada. Polnudki vaja, jaa. Et niimoodi on, aga praegu on presidendid, nad nimetavad presidendi valimisteks. No see sõna on täiesti vale valimisteks. Presidendi määramine oleks võib-olla. Jaa, kohale määramine või sokutamine. Sokutamine on veel parem. Täpselt nii. Praegu on ju niimoodi, et meil pakutakse välja lihtsalt tuttavaid inimesi, perekonna tuttavaid. Oi, see on tore mees, eks ju. Land, tema on tore mees, Land vastas, ta on rektor. Tema vastusid, ja tema on kõik tööpakkumised elud alati vastu võtnud. Nüüd tuli Marju Marjustin välja. Kui ta noorem oleks 10 aastat, tema hakkaks ise presidendiks. No mis pull see käib niimoodi? Samal ajal vaata, loed teatme teoseid, siis on niimoodi, et riigipea Eestis on, eks ju, mees või naine, kes on riigi poliitilises hierarhias, ma praegu tsiteerin, kõrgema positsiooniga isik. Tal on küll piiratud poliitiline võim, kuid, ma ise lisan omalt poolt juurde, kuid tal on piiramata aeg rahvaga rääkida. Rahvast lohustada, rahvast juhtida, rahvast tasakaalustada, arengutele kaasa rääkida. Sõnavõim on tihtipeale tugevam kui see seadusandlik võim. Ja ta peab olema kindlasti tunnustatud inimene. Aga Meelis, nüüd ma küsin su käest, kes meil on praegu tunnustatud inimene, keda kõik valiksid või suurem osa rahvast valiksid? Kelle järel läheks rahvas? No ma ei tea, mina valiks Varro Vooglaidu võib-olla hea meelega, sest see ajab siukest päris arukat juttu ja sõna selget ka, et asjata ei pudruta.
sina, ma saan aru, et valiks Helmet kedagi tõenäoliselt. Tähendab, ma olen suga täiesti nõus, tegelikult Varro Vooglaid oleks haruldane valik presidendiks. Esiteks on ta tasakaalukas oma väljaütlemised, rahulik, ei näita oma seda tundeid välja, peale selle erakordselt hea kasvatusega, tundub hea käitumisega ja soliidne inimene. No muidugi veel tark ja ajalugu ja maailma tundev. Ja minu meelest ka vana Helme on ka muidugi, Mart Helme oleks ka, võib-olla annaks sedamoodi välja selle. Aga meil enam ei ole kusagilt võtta või polegi ka ammu olnud, kes oleks meie näiteks Indira Gandhi või Martin Luther King või kelle järgi mindi ja Martin Luther King hüüdis, et ma ei saa enam vaikida, eks ju, ma pean seda ütlema teile, kui ta tuli kõne pidama. Et täna ma ütlen teile, kuidas ta need oli need väljendid. Aga meil enam ei ole. Ja nüüd ma tuletan meelde siiski ühte inimest, kes oli ja kes tapeti ära. Edgar Savisaar. Ja mõni võib hakata nüüd naerma jälle oma Savisaarega, aga ma toon ainult näite, tähendab statistika. Meil on olnud vaid üks rahvalemmik, Edgar Savisaar, kellel on olnud püsiv rahva toetus aastakümneid. Ja statistika on selline. 2015. aasta, 2015, siis kui tal jalg ära võetis, on see aasta nüüd. Märtsi valimised olid ja siis kuu aja pärast jäid haigeks või tehti haigeks. Nakatati haigeks. Võib-olla. Ja siis 2015. aasta 2. märtsi Riigikogu valimistel püstitas Keskerakonna esimees Edgar Savisaar taas iseseisvumise järgse Riigikogu valimiste uue häälte rekordi. Kogus kokku 25 072 häält. See oli siis 2015 selle aasta alguses, kui aasta lõpuks ta hävitati. Moraalselt ja füüsiliselt suruti vastu maad. Ja mitte ainult sel korral 25 072, vaid Riigikogu valimiste endine häälerekord kuulus ka Savisaarele. Aastal 2011 sai ta Riigikogu valimistel 23 000 häält. Ja üle 10 000 hääle sai ta ka 2007., 2003., 1999. ja 1995. aasta valimistel. Nii et midagi pole öeldud, aastakümnete kaupa kõige populaarsem poliitik. Ja Postimees kirjutas nüüd 2015. aasta 3. märtsil, see oli siis päev pärast valimisi oma veergudel, tsitaat: Savisaare enda suurepärane isiklik ja samuti taas iseseisvumise aja rekord 25 072 häält ning sellega teenitud 4 isikumandaati kinnitavad, et valijad ja rahvas usuvad endiselt Edgar Savisaaresse ja tema Keskerakonda. See on siis 2015. 3. märtsi Postimees tunnistas seda. Ja loomulikult, kui rahvas oleks saanud presidenti valida otse, oleks tol ajal kindel võidumees olnud Savisaar. Aga meilis seda ei tohtinud juhtuda, et selline mees saaks presidendiks või veel kuhugi peaministriks. Seda ei tohtinud juhtuda. Ja see on ka üks põhjus, miks kodukootud poliitikud ei julge meil Eestis otsevalimisi korraldada, lubada, äkki valitakse vale mees või naine, vaata mis siis saab. Ja otsevalimiste teema oli ka viimati päevakorras selle aasta 28. jaanuaril. Teda on kogu aeg päevakorras olnud, aga ta oli siis Riigikogus päevakorras, kus arutati presidendi valimise seaduse, väikest iluravi seal midagi tehti, mingid kuupäevi tõsteti või ma ei mäletagi enam. Ja sellega räägiti sellest. Ja sellel päeval 28. jaanuaril sel aastal siis oli ka kõnepuldis käis Lauri Laats ja kuulame, mida siis Lauri Laats, Keskerakonna rahvasaadik, presidendi otsevalimise kohta ütles Riigikogu saalis 28. jaanuaril aastal 2026. Keskerakond on alati toetanud ja ka edaspidi toetab presidendi otsevalimisi. Ja tegelikult see petitsioon, mis ma leidsin kodulehel rahvaalgatus.ee, on initseeritud noorte poolt ja ma tahaks nende mõtted teile ette lugeda. Ehk siis petitsiooni algatajad pöörduvad Riigikogu poole nõudmisega muuta Eesti Vabariigi põhiseadust ning kehtestada Eesti Vabariigi presidendi otsesed valimised.
Praegu valib Eesti presidenti Riigikogu ning konsensuse puudumisel valimiskogu. Selline süsteem eemaldab kodanikud üha kõige olulisem riikliku otsuse tegemisest ning muudab presidendi ametikoha parlamentaarsete kokkulepete ja poliitiliste intriigide tulemuseks, mitte rahva otseseks tahte avalduseks. Samas on president riigi sümbol, kogu rahva esindaja ning põhiseaduse garant. On loogiline ja õiglane, et seda ametikohta täidab isik, kes on saanud otsese usaldusmandaadi Eesti Vabariigi kodanikelt. Avaliku arvamuse küsitluse kohaselt usaldab Eestis praegust presidenti Alar Karist ligikaudu 70% elanikest. Samal ajal on usaldus valitsuse Riigikogu vastu oluliselt madalam, alla 40%. See loob ilmse demokraatliku paradoksi. Institutsioon, mida ühiskond kõige enam usaldab, ei sõltu tegelikkuses rahva tahtest, samal ajal kui vähem usaldatud institutsioonidel säilib otsustav mõju. Kui president valitaks rahva poolt otse, oleks Alar Karisel reaalne võimalus saada rahva toetus tagasi, valituks teiseks ametiajaks. Praeguse süsteemi korral määrab presidendi lõpliku valiku aga mitte rahva usaldus, vaid poliitilised kokkulepped ja intriigid. Ja petitsiooni algatajad nõuavad algatada põhiseadusliku muudatus, mille eesmärgiks on Eesti Vabariigi presidendi otsevalimiste kehtestamine ning tagada läbipaistev, arusaadav ja demokraatlik riigipea valimiste kord. Hea Eestimaa inimesed, kui te olete samuti nende mõtetega päri, siis ma kindlasti kutsun teid üles minema kohe kodulehele rahvaalgatus.ee ning oma allkirjaga saate toetada seda algatust. Mida rohkem on selle algatuse allkirju, seda suurema tõenäosusega võetakse seda algatust ka tõsisemalt siin samas Riigikogus. Aitäh! Nii et see oli siis nüüd noorte poliitikute algatused, selline portaal tehti, kus kõik saavad siis hääletada või pooldada presidendi otsevalimisi. Aga näete, praegu on ju nüüd Karisega juhtunud sama lugu nagu Edgar Savisaarega. Liiga populaarne, 70%, praegu oleks ju korras öelda, minge ilusti paluge mehest, et hakka edasi olema president, et sa oled väga tubli, rahvas armastab sind, aga ei. Ta ei sobi, ütleme praegu selle, mitte eliit, ma ei saa seda sõna enam kasutada, nomenklatuurile. Ja nii tuleb, lasti see mees ka põhja juba jutuga, et tema pistab oma nina välispoliitikasse ja Kasahstanis midagi valesti öelnud ja mõned pisiasjad rahvas armastab, aga ei sobi eestlastele, rahva lemmik ei sobi juhiks. Eestlastel on vaja teha need oma kokkulepet salaja, seal, eks ju, ma ei tea, 4. korruse 24. toas ja leppida kokku, keda siis panna, määrata presidendiks. Ja samamoodi muide, ärge siin imestage, Euroopa Liit on meiega väga rahul, sellepärast ega Kaja Kallast või Ursula von der Leyenit pole ka keegi valinud. Ka nemad määrati sõpruskonna poolt lihtsalt õhtusöögi laua taga, ma mäletan, Leyenit oli ju see uudis levis, et õhtusöögi laua taga Brüsselis lepiti kokku, et kuule, paneme, see on tore naine ja teeb kõik, mis meil tarvis on. Ja siin ongi nüüd niimoodi, et palju poliitikuid toetavad presidendi valimisi otse, aga näed, mitte midagi jõudu selle seltskonna vastu Toompeal, kes praegu riigi tüüri juures on. No ei ole seda jõudu. Kuulame, mida ütles selle kohta Mart Helme Riigikogu saalis riigipea valimiste kohta. Nimelt Mart Helme siis Toompea saalis. Ütleme eesti keelest, tühja tähjaga tegelevad. Et vaat see, mis siin saalis praegu toimub, see on täpselt see. Laiendame mingit valijameeste kogu, teeme selliseid poose ja võtame teistsuguseid poose. Jätame illusiooni, et me teeme demokraatlikku parandust sellele kõigele. See on täielik jama. Tegelikult me saame ju kõik aru. President peab olema kindlalt vabamüürlane, Euroopa Föderatsioonile truu, kontrollitav, juhitav, niipea kui ta natukenegi sentimeetri võrra astub kõrvale, nagu juhtus Karisega Kasahstanis,
oi ta saab, aga ta saab. Siis ta ei ole oma. Siis me paneme ta paika. Ta peab teadma, et ta on meie oma ja teeb seda, mida meie tal ootame ja käseme. See on demokraatia, sõbrad. Aga Euroopa Liit, mis on ammu juba demokraatiast hälbinud ja liigub totaalselt ebademokraatlikul kursil, selle puhul on see kõik loogiline. Nüüd, mida siis ikkagi tahetakse? Mida tahab Eesti rahvas? Ärme siis ütleme Eesti rahvas, kui keegi on nii ksenofoobne ja arvab, et me siin jätame kõrvale vene keelt kõnelevad inimesed ja tatari keelt kõnelevad inimesed ja suahili keelt kõnelevad inimesed. Mida ootavad Eesti alalised elanikud ja kodanikud? Nad ootavad seda, et nad saaksid demokraatia pidupäeva ehk õiguse valida presidenti. Seda nad ootavad. Nad ei oota seda, et siin üks ja teine ja kolmas tagatoa kokkuleppega määravad meile presidendi. Ei taha, kõik on tüdinud sellest. Me nägime Kersti Kaljulaidi, kuidas määrati meile president. Me nägime, kuidas meil on mitu korda järjest siin presidente määratud. Eesti rahvas ei taha. Keegi ei taha seda määratud presidenti. Tal ei ole autoriteeti. Ta on lihtsalt keegi. Keegi, on president. Käib vahetevahel lasteaias, loeb laste jutte seal lastele ja surub kuskil kätt ja jagab vabariigi aastapäeval ordeneid natukene ja ei taha Eesti rahvas seda. Eesti rahvas tahab, et tal on keegi, kelle tema on valinud. Ja kui ta pettub selles inimeses, siis võib tõesti öelda, aga te ise valisite. Aga see, mis meil praegu toimub siin ja selles saalis, see on selle demokraatia mõnitamine. See on presidendi institutsiooni mõnitamine ja see on meie parlamendi mõnitamine. Aga ma tean, et ma olen hüüdja hääl kõrbes. See oli siis Mart Helme, tema sõnavõtt Riigikogus riigipea valimise kohta. Ja nüüd on niimoodi, et midagi ei muutu, kui ma küsin, Meelis, nüüd sinu käest, kas sa näed ühte jõudu, kes saaks Eestit demokratiseerida, kes saaks seda olukorda muuta, et rahvas ka saaks valida ja rahva sõna rohkem kuulataks? Ameerika suur saatkond võiks sihukese ukaasi välja anda, siis võib-olla saab äkki. Ma küll ei oodanud sellist vastust, aga sul on tõe lähedane muidugi see, sellepärast, et härra Trump alustas ju ka eelmisel nädalal võitlust ebakorrektsete valimiste vastu. Ta ju vahepeal jäi valimata ja siis oli seal tehti kõvasti sohki, ta on võtnud sõna. Aga mina pean silmas praegu hoopis teist jõudu ja see on meie meedia. Kui Eestis oleks aus ja ütleme erapooletu ajakirjandus, siis võiks küll palju muuta, aga meil seda meediat kahjuks ei ole. Ja kuulame, kuidas aastal 2022, see on siis 4 aastat tagasi, juba siis ajakirjanduse võimu üle ühes saates, see saade oli meediakriitika, arutlesid Andrei Kiige ja ajakirjanik Ivan Makarov. Ja nad jõudsid järeldusele, et peavoolumeedia on meil kinni makstud ja toimetusse võetakse tööle vaid ühetaolise maailmavaatega ajakirjanikke. Ja eesmärk on alternatiivne meedia, mis on siis seal internetis, see nüüd tühistada või hävitada või tema mõju vähendada ja juhtuma peab see, nagu juhtus Savisaare meediamajaga, kus tema võimu ajal, kui ta oli Tallinna linnapea, töötasid nii Tallinna Televisioon, oli ajaleht Pealinn ja Stolitsa ja teised, mis rahvale väga meeldisid, kuid need kõik lõppude lõpuks pandi kinni. Pangeme siis tähele, kui tänapäevaselt kõlab 4 aasta tagune saade meediakriitika. Paneme käima selle faili. Aga see, et praeguses keerulises seisus on täielikult kadunud valitsuskriitiline hoiak ja võetud omaks valitsuse narratiivide edastamine, nagu öeldakse, et fekaal võib lennata ventilaatorisse, see on siis väga vähe öeldud tegelikult. Ja sellisel juhul, kui hakata siis tagantjärgi otsima süüdlasi, et kuidas niimoodi läks või millest see tuli, siis tegelikult see vastus on täna näha, et probleem on selles, et tegelikult puudub praegu meedial valitsuskriitiline hoiak või see on vähemalt üks osa probleemist. Aga kus see saab tulla? Asi on selles, et meie nõndanimetatud sõltumatu meedia, ta ju sõltub valitsusest. Ta alles hiljuti on saanud ikka miljoneid abi riigilt ja on varemgi saanud koroona ajal ja praegu ja kuidas siis ajaleht, olgu ta nii rahvuslik või seal sõltumatu kui tähes, kuidas ta hakkab seda
täitvat kätt hammustama. Järgmine kord ei saa raha. Ja teisest küljest näiteks ma küll oponeerin siia vahele torkan, et minu meelest see sõltuvus jah, formaalselt on olemas. Tegelikult ma arvan, et see suurt rolli ei mängi, et pigem see tuleb sellisest kokkulangevusest meie mõlemas meediamajas. On, ütleme niimoodi, et meediamajades poliitiline, see eksisteeriv poliitiline meelsus on selline, mis jämedas joones langeb lihtsalt praeguse istuva valitsusega kokku ja see nii-öelda toetus tuleb pigem sellest, aga see ei muuda asja, probleem on sama suur. No seda küll, aga valitsuse kriitikat tuleb ainult sealt, kus ei ole valitsusraha üldse mängus. Näiteks Objektiiv, Uued uudised, mõned veel. Ja pluss opositsioon, aga neid samu opositsioone, nende ütleme isegi mitte vaigistamises niivõrd, aga marginaliseerimises peamiselt osalebki meie meedia. Meedia näeb tegelikult vaeva kõige rohkem, et vaigistada valitsuskriitilist sellist eneseväljendust. Meie peavoole meediale on väga tulus praegu toetada just ainult ja eranditult valitsust, mitte ainult sellepärast, et ta saab tõesti valitsuselt raha. Näiteks ERR on üldse valitsuse palgal, praktiliselt riigieelarvest saab, kuidas ta saabki valitsus väga kritiseerida ja ka on miljonid saanud. Aga veel on üks asi, mis toetab peavoolumeedia tungivat soovid toetada just valitsust. Sellepärast, et valitsuses küpsevad need kõik viha kõnelemise, viha kõneseadused, mis, kui nad saavad vastu võetud, siis nad hävitavad täiesti opositsioonilise meedia. Täiesti, ja siis meie peavoolu meedial ei ole enam konkurente. Et selline on siis kahe targa mehe jällegi siis vaade tulevikku või kartus isegi tuleviku ees. No ma arvan, et me peaksime hakkama siiski Eesti muutmist seast kohast peale, et me kas peataksime või tühistaksime või paneks pausile e-valimised. Nad on saatanast, seda on juba palju tõestatud teadlaste poolt. Nendega manipuleeritakse, petetakse rahvast ja muide, kui nüüd oli presidendivalimistest jutt, siis ka räägitakse, et üks e-valimiste kohandajaist Eestis ja sissetoojaist oli ja on praegune õiguskantsler Ülle Madise, kelle kandidatuuri tahetakse üles seada. Nii et järgmine president on igal juhul elektroonilise valimise toetaja. Et niimoodi on, kui niimoodi samamoodi jätkub, siis kõik ongi nii nagu eile ja üleeile ja veel varem. Ja kahju, et Eesti seda teed läheb, aga loodame siiski, et 2027. aasta, see on siis järgmise aasta Riigikogu valimistel, ikka midagi võib-olla juhtub, kui need valimised üldse toimuvad. Võib-olla on riigis selleks ajaks välja kuulutatud juba eriolukord ja valimised jäävad ära ja vana valitsus saab jätkata. Loodame, et läheb paremaks ja annabki lootus ka see, et USA president Donald Trump, nagu Meelis sa juba siin nimetasid, on alustanud või viitasid, on juba alustanud kampaaniat õigete valimiste nimel, kus poleks petuskeeme sees. Nii tuleks alustada ka meil, hakata peale e-valimiste peatamisega. Ja nüüd tuleb meenutada veel juulikuud 80 aastat tagasi. See on tähelepanuväärne sündmus, millest ma nüüd räägin. 1946. aasta Euroopa palaval suvekuul demonstreeriti maailmale midagi ennekuulmatut, ennenägematut. Midagi, mida demonstreeriti asja, mida ei saa olla. Avalikkus nägi erakordselt julgeid naiste päevitusriideid, mida tänapäeval nimetame bikiinideks. Ja nende loojaks oli Prantsuse, muide autoinsener, kingapoe manager, ärimees ja rõivameister Louis Réard. Ja uuele superkostüümile kulus temal vaid 76 sentimeetrit riiet. Pool kangast läks 2 rinna katmiseks ja ülejäänust valmistati 2 kolmenurkset riidetükki muude naiste kehaosade katmiseks ja varjamiseks. Ja autor ise jutustas või ütles, et ta sai idee sellest, kui ta nägi
siis suppelrannas tahame oma suppelriideid üles käärimas. Et no, siis olid pikad suured need püksid ja mis seal ümber olid, kõik need jakid ja nad hakkasid siis naised neid käsi üle kokku keerama varukaid, et saaks käevarrele ka päikest. Ja siis autor ütles, et ma teen teile parema riietuse, 76 sentimeetrit ja ongi kõik kaetud ja ongi kõik katmata, mis peab olema katmata. Ja esimene kord, kui neid bikiine demonstreeriti, siis pakuti seda au Brigitte Bardot'le, no tolle aja supertähele. Aga isegi Brigitte Bardot, väga julge tüdruk, keeldus. Sest see oli väga nii-öelda riskantne, sest maailm ei olnud kunagi veel näinud poolpaljast naise keha avalikult demonstreerituna. Aga siis nõustus selle värgiga üks naine, noor naine, tüdruk ütleme, kelle nimeks oli, kes oli Casino de Paris tantsija ja striptiisitar 19-aastane Micheline Bernardini, kes põhjustas selle riietusega, kui ta tuli lavale Pariisis, tõelise furoori ja šoki üle maailma. No, televisioon oli küll vähe levinud, aga kino oli ja pilt levis üle maailma, kõik ahetasid, kuidas võib naist nii paljalt näidata. Ja muide, selle ajakirjanduse väitel olevat see neiu Bernardini saanud pärast bikiinidest defileerimist või esinemist 50 000 abielu ettepanekut üle maailma. No selline number on olemas. Aga nüüd küsimus, et kuidas bikiinid said siis nimeks bikiinid? Just nimelt samal ajal, 1946. aasta suvel, ameeriklased, nagu nad praegu ikkagi mängivad ulakat poissi, tulid Marshalli saarestikus, see on üks väike bikiini atoll, selline saarte kogum, ehk rõngas saar, kus on mitu väikest saart, ja hakkasid korraldama seal aatomrelva ja vesiniku pommi katsetusi. Ja esimene taoline plahvatus seal bikiini atollis oli 1. juulil 1946, no ja pärast oli veel mitu plahvatust järele. Ja see oli kohutav šokk rahu armastavale rahvale, et katsetadatakse tuumapommi. Ja niimoodi oligi, et ta oli sama suur šokk nagu see suppelkostüüm ja rahvas panigi päevitusriietele nimeks bikiinid just selle saare ja aatomipommi katsetuse nime järgi. Et sündis siis kõik see uus riietus, pool paljas ja muide varsti mõni aasta hiljem sündis ka bikiinide laul, mida me täna kuulame. Eesti keeles on laulu pealkiri Ilus suvepäev, aga see sisu ei vasta originaali sisule. Tõelised laulusõnad räägivad tüdrukust, kes läks bikiinides randa, aga ta sattus kohutava hukkamõistu osaliseks. Ja siis see noor daam läks riietuskabiini, bikiinid jalas ja ümber keha ja ei julgenud enam sealt välja tulla. Ja kui ta lõpuks tuli siis randa, siis istus kohe liiva peale maha ja tõmbas endale teki ümber. No lõpuks, kui ta merre läks, siis ta ei julgenud enam sealt välja tulla, kuni tal hakkas külm ja läks siniseks ja siis ta ikkagi tuli korra välja ja peitis ennast põõsastesse. No selline laul ja iga salmi lõpus loetakse ette enne refrääni fraasid 2, 3, 4, räägi rahvale, mis ta rannas tegi. Ja pärast esimest refrääni ning enne teise salmi algust on fraas jää siia, me räägime sulle bikiinidest rohkem. Vaat niimoodi varsti siis muidugi publik harjus selle bikiinidega ja harjusime meie sellega, nüüd on see tavaline asi, aga plaati müüdi Ameerikas 1 miljon eksemplari ja Soomes oli ta mitu nädalat esimkohal. Ja kuulame nüüd originaalis seda ilusa suvepäeva laulu, selle esitas Brian Hyland, noor mees ja selle laulu nimi on ikka huvitav pikk, ma tsiteerin, mul on ta pähe jäänud noore põlvest. Itsy bitsy teeny weeny yellow polka that bikini. Pam, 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 pam. She was afraid to come out of the locker. She was as nervous as she could be. She was afraid to come out of the locker. She was afraid that somebody would say 2, 3, 4, tell the people what she wore. It was an itsy-bitsy teeny-weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time today. An itsy-bitsy teeny-weeny yellow polka dot bikini, so in the locker she wanted to stay. 2,
you more. She was afraid to come out in the open, and so a blanket around her she wore. She was afraid to come out in the open, and so she sat bundled up on the shore. 2, 3, 4, tell the people what she wore. It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time today. An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini, so in the blanket she wanted to stay. 2, 3, 4, stick around, we'll tell you more. Now she's afraid to come out of the water, and I wonder what she's gonna do. Now she's afraid to come out of the water, and the poor little girl's turning blue. 2, 3, 4, tell the people what she wore. It was an itsy